Günaydın, günaydın canlar, günaydın. Size yine en son 4. kitabımdan bir anekdot okumak istiyorum. Biliyorsunuz bu kitabımda gerçek yaşam öyküleri var hastalarımın, danışanlarımın. Yine bugünkü konuyla ilgili bir yaşam öyküsü ama girişi buradan yapmak istiyorum size. İsmi Vicdanın Göçü. Geçmişin en büyük ihtiyaçlarından biri onu geçmeden görmemizdir. Bugünün ve geleceğin hayhuyunda onun ne olduğunu kaçırmadan ve aklın sınırlarını kalbin sınırlarından ayırmadan. Fransa'dan geliyordu Elif benim için. Labioplasti. Basit bir işlem. Ancak sonra da görüşmek istediğini söyledi benimle. Anlatacağı bir hikayesi, yıllardır anlattıklarımdan çıkardığı bazı sonuçlar vardı. Danışacaktı. Uzun bir terapi süreci yaşadık ekip arkadaşlarımızla. En son konunun belki de bugünün en anlamlı paragrafını yazdım. Sizinle de paylaşmak isterim. Çocuklarınıza bedenlerinin ve ruhlarının sınırlarını gösterin. Ve onlar üzerinde kimsenin hakkı olmadığını açık açık anlatın. Nerede seviliyor, nerede istismar ediliyorlar bilsinler. Çocuklarınızı genel inanışlarla değil de gerçeklerin can suyuyla besleyin lütfen. Sözlerine itimat edin ve onları gerekirse kendinizden dahi koruyacak kadar sevin. Susan olmayın, duran, bekleyen, izleyen olmayın. Kendiliğinden hallolmasını beklemeyin ve çocuklara el ve akıl vermezseniz kendilerini koruyamayacaklarını bilin. Çok üzüldüm. Şimdi her bu hikayeyi okuyuşumda, her başa dönüşümde tüylerim diken diken oluyor. Evet, labioplasti için gelmişti hastam ta yurt dışından ama altından kanırttığımda farklı bir öykü çıktı. Onu da hallettik, onu da mutlu bir şekilde evine gönderdik ama herkesin ayrı bir derdi var. Konuyu dağıtıyorum, tamam, hüzünlü bir hale gelmeyelim. Mutlu olmak adına yapılan ameliyatlardan bir tanesi genital estetik ama herkesin bir hikayesi olduğunu unutmayın ve her şeyin bir çözümü olduğunu da unutmayın, olur mu? Belki bugünün en anlamlı şeyi de bu olacak. Yine diyorum, bugün belki milat, belki benim bu söylemimi duymak istediniz hayatınızı değiştirmek için. Belki bir adım atmak için bugünü beklediniz. Bilmiyorum ki, her şey olabilir. Ama dediğim gibi siz bizim için çok önemlisiniz, çok. Gelelim genital estetiğe. Aslında bu konunun başlığını değiştirmek istiyorum. Estetik demek gözüne iyi gelmeyen, kendisine baktığında mutlu olmayan bir organında yapılan değişiklik demek. Ama bu genital estetiğin yanına mutlaka fonksiyonel estetik de koymak istiyorum. Neden? Şimdi bu genital estetikleri size sıralayacağım, anlatacağım. Ama bazen sadece estetik değil, bazen gerçekten ihtiyaç oluyor. Bu ihtiyaç sadece görsel değil, bazen fonksiyonel oluyor. O yüzden de tamamen değiştiriyorum. Fonksiyonel, kozmetik, genital cerrahi. O kadar. Bir çığır açıyorum orada, ismini değiştirerek. Belki böyle daha iyi olacak. Belki hastalarım açısından da, doktorlar ve hekimler açısından da birilerinin kar suyu kaçırmış oluruz kulağına. Peki. Kozmetik jinekoloji ya da genital estetik dendiğinde aklımıza ne geliyor? Şimdi son dönemlerde o kadar revaçta ki inanamazsınız. Hem hekimler arasından çok revaçta, hem hastalar arasından, sadece Türkiye'de değil, yurt dışından bu konuda o kadar çok, hatta akın akın diyebilirim, o kadar çok hastamız geliyor ki genital estetik alanında ülkemiz almış başını gitmiş. Biz de, hatta ben de bu konuda birazcık kendimle gurur duyayım. Genital estetikle ilgili başlangıçlarda ilk isim olarak geçenlerden de biriyim. O yüzden de mutluyum açıkçası. Ama bunu son hızla devam ettirmeye de çaba sarf ediyorum. O yüzden yurt dışında adımızı duyurmaya, ülkemizi duyurmak için elimizden geleni yapıyoruz. Özellikle sağlık turizmi için.
son hızda gidiyoruz. Hep konuyu dağıtmıyorum ama şuradan başlamak için. İhtiyacınız olduğunu hissettiğiniz anda bu konuda tecrübeli bir hekime ulaşmalısınız. Herkes her şeyi yapabilir. Her cerrah, bu işle uğraşan herkes yapabilir. Ama burada sizden rica ediyorum, tecrübe çok önemli. Çok vaka yapmak çok önemli. Bu işin kompedanı olmak çok önemli. Lütfen böyle tercihlerde bulunun. Sonra mutlu olmak ya da mutsuz olmamak adına. Gelelim konuya. Sadede de gelemedim gördüğünüz gibi. Şimdi genital estetik dendiğinde hangi ameliyatlardan bahsediyorum ben? Öncelikle isim geçelim. 1 vajinoplasti, 2 labioplasti. Ki labioplasti yaparken mutlaka klitoral cerrahiye yani hüdoplasti dediğimiz sanki labioplastinin devamı gibi düşünelim o plastiler. Artı dış dudakların ve iç dudakların sadece iç dudakları biz çok önemsiyoruz ama dış dudakların cerrahisi de bunun içine giriyor. Artı beyazlatmalar, artı lazerle işlemler, artı spot bazı dolgu maddelerinin konulması noktalara ya da bazı bölgelere gibi. En çok tercih edilen şey bence hani fonksiyonel de olsun istedim diyorum ya, işte vajinoplasti için söylüyorum. Şimdi gelelim vajinoplasti. Vajinoplasti nedir? Vajinoplasti neden ihtiyaç duyulur? Vajinoplastiyi niye yapıyoruz ve sonuçta ne oluyor? Bunları böyle biraz bağıra anlatmak istiyorum. Bir kadın doğum yapar, travmatik bir doğum olur, iri bebek doğurur ya da ikiz gebelik olur, üçüz gebelik olur ya da doğum yaparken vakum kullanılmıştır, forceps kullanılmıştır ya da o keserken kesmeye yakın zaman olmamıştır, kendiliğinden yırtılmıştır gibi sebeplerden dolayı. Eğer bizim genital bölge yolumuz, vajina dediğimiz yer deforme olduysa, genişlediyse ve fonksiyonunun dışına çıktıysa, çünkü çeşitli fonksiyonları var. Eğer bizi mutsuz edecek derecede deforme olduysa o zaman biz bunu değiştirebiliyoruz. Biz bunu en başa çekebiliyoruz. Yani ilk baştaki duruma getirebiliyoruz. İşte bunun ismi vajinaya yapılan plasti ameliyatı. Yani bir nebze vajinanın daraltılması diyebiliriz. Hasta nasıl geliyor bize? Hasta şöyle gelir genelde. Gökçen hocam, bende bir değişiklik vardı ondan sonra. Nerede bir değişiklik var? İlişkimde de değişiklik var. Kendi yapımda da bir değişiklik var. Bir genişlik hissediyorum diye gelir. İlişkiden haz almıyorum diye gelir. Eşim mutsuz diye gelebilir. Çok sık mantar oluyorum diye gelebilir. Beni rahatsız edecek derecede bir hava girmesi, hava çıkması oluyor diye gelebilir. Şimdi bunların hepsini bir bütün halinde ortaya koyduğumuzda hastamızı gel hadi seni muayene edelim deriz. Ve zaten o sizin hani rahatsız olduğunuz, canım acıyor dediğiniz, mutsuz olduğunuz bizim masamız var ya, o hani litotomi pozisyonunda oraya oturtuyorsunuz bizi dediğiniz. Oturttuğumuzda zaten muayenede biz bu travmatik yapıyı görürüz. Genişlediğini görürüz, travmatize olduğunu görürüz, yırtıldığını görürüz. Sizi rahatsız eden şikayetlerin aslında orada aynada yansımasını görürüz. Ve değerlendiririz ve bakarız. Deriz ki evet, sende böyle bir şey var. Ve biz bunu tamam en eskiye döndürelim, biz bunu daraltalım. Nasıl yaparım bunu? Ameliyatta yaparım. Bazen bu birazcık hekim tercihidir. Yani lazer dediğimiz bazen makineler kullanılabilir. Çok basit olgularda, çok genişlemiş olmayan, daha doğrusu genişlemeyen, çok fazla darlığını hissetmeyip ama çok da ben çok geniş vajinoplasti istiyorum demeyen vakalarda belki tercih edilebilir. Ama daha çok ilerlemiş vakalarda tercih ettiğimiz şey açıkçası cerrahi yöntem. Çok basit bir yöntem olarak algılamak da hatalı. Çok zor, bizi endişeden endişeye ulaştıran ya da çok rahatsız eden, ağrı olan ve
çözümlenmesi zor olan bir ameliyat olarak da göstermemek lazım. Basit, bizi yaklaşık yarım saat 45 dakika tercih edebileceğimiz, ben genelde hastalarımı hastanede yatırmam ama bazı doktor arkadaşlarım hospitalize ederler. Genelde yurt dışı hastalarım olduğu için günübirlik gelirler ve gönderirim. Mutlaka sabah yaparım, akşam kontrollerini yaptırıp şehir dışı ya da yurt dışlarına gönderiyorum. Kanama kontrolünü sağladıktan sonra. Ama burada önemli olan şu. Şimdi bazen tercihleri görüyorum. Vajinanın tam anlamıyla kanalından daraltılmasından ziyade sadece giriş kısmı daraltılıyor. Bu sizin hem şikayetlerinizin geçmemesine hem de aynı şikayetlerin devam ederken farklı sorunların da ortaya çıktığını görüyorsunuz ve keşke ameliyat olmasaydım diyorsunuz. Sadece giriş kısmı olduğunda, dar olduğunda ilişki esnasında bir mağaraya giriliyormuş gibi hissi yaşanabiliyor. O yüzden de lütfen sizden rica ediyorum. Hep anlatıyorum ya, kanalın en sonunda rahim ağzımız var. Rahim ağzına çok yakın gelene kadar bütün kanalı daraltmak bizim açımızdan ve hasta açısından tercih edilen bir yöntem. Şimdi bunun çeşitli yöntemleri var. Buna çok fazla girmiyorum ama başarı oranı gerçekten yüksek ve yüz güldürücü ameliyatlardan bir tanesidir. 35 ila 45 dakika arasında sürer. Genel anesteziyle ben tercih ederim hastayı. Reçeteleri vardır, ilaç verirsiniz. Onları hastalarımız kullanır. Mutlaka kontrol isteriz. 10 gün sonra, 1 ay sonra, şartlar nasıl uygunsa kontrol yapıldıktan sonra bazen 6 hafta, bazen 8 hafta, bazen 1,5 ay, 2 ay bir perhiz verir, cinsel perhiz. Ondan sonra hastam zaten kendi kendine... Bu arada şunu mutlaka söylemek isterim. Dikkat edilmesi gereken şeyler oluyor genital estetikten sonra. Kabız kalmamak gibi, çok ayakta kalmamak gibi, ağır kaldırmamak gibi, eğer dikişlerde bir sıkıntı varsa pis kokulu akıntılar, sarı köpüklü akıntılar, iltihap göstergesi şeyler oluyorsa mutlaka hekiminize başvurmanız gerekir. Şimdi burada en önemli şey ne biliyor musunuz genital estetikte? Doktorunuz ulaşılabilir olmalı. Doktorunuzu ve ekibine ulaşabilmelisiniz. Ne olabilir? Siz muayene oldunuz, kontrolde bir sıkıntı yok. 2 gün sonra birden kanamanız olabilir. Akıntılarınız sizi o kadar rahatsız eder ki kokudan duramazsınız. Dikişleriniz açılabilir. Gibi birçok şey olabilir. O anda bir telefon kadar yakın olmalı hekiminiz ve tercihlerinizi de sizden rica ediyorum bu şekilde yapmalısınız. Vajinoplasti dediğimiz işlem dediğim gibi diğer operasyonlarla birlikte yapılabiliyor. Diğer genital estetik operasyonlarla. Sadece genital değil, bizim bildiğimiz jinekoloji ameliyatlarla birlikte de olabiliyor. Miyom alma gibi, rahim alma gibi, labioplasti ve idrar kaçırma ameliyatları gibi, kist ameliyatları gibi diğer ameliyatlarla birlikte olabiliyor. Ama sizin en çok sorduğunuz şey şu. Hocam doğumda yapılabilir mi? Nasıl olsa tam bebeği doğurtuyoruz. Onu yaparken onu da yapıp çıkabilirsiniz. Hayır. Konular rol çalmamalı. Bir kere birazcık kinaye yapayım burada. Siz gebeyseniz ve primer amacımız doğum yapmaksa çocuğumuzu doğurturuz, konumuzu kapatırız. Bir bu. İkincisi çok kanamanız olur. Çok tercih ettiğimiz bir şey değildir. İyileşme sürecinde sıkıntı yaratır. O yüzden deriz ki sen bir çocuğunu doğur, üstünden bir 3 ay geçsin. Ondan sonra ben senin zaten vajinoplastini yaparım. Bu birincisi. İkincisi vajinoplasti derya denizdir. O kadar çok konu üstüne konuşulabilir ki bu konu hakkında ama diğerlerini de anlatmak adına birazcık kısa geçiyorum. Gelelim labioplastiye. Labioplasti şu demek. Alttaki küçük dudaklarımızın bizim istediğimiz formatta değilse, boyda değilse, büyüklükte değilse, şekilde değilse bizim ve anatominin el verdiği sürece ve hekimin uygun gördüğü şekle kavuşması ameliyatıdır labioplastide. Daha çok, şimdi burada 2 tane dudak var. Birisi
dış dudak, birisi iç dudak. İç dudak ameliyatına genelde labioplasti diyoruz. Bu da ortalama 45 dakika, 1 saat süren bir işlem. Tercih ettiğimiz bir yöntem. Genelde hastalarımız şöyle gelir. Gökçen abla, çok mantar oluyorum. Çünkü yüzey alanı genişlediği için mikroplar üstüne, o dokulara yerleşiyor ve sürekli ilaç kullanmam gerekebiliyor. Gökçen abla, o kadar çok terliyorum ki beni rahatsız ediyor. Mesela ilişki esnasında sıkışabiliyor. Ya da dar şeyler giyemiyorum Gökçen abla, streç giyemiyorum mesela, ata binemiyorum, at binemiyorum. Bunlar beni rahatsız eder. Mesela sporumu yapamıyorum, tight giyemiyorum gibi sebeplerle. Bunları geçtim ama labioplasti bilimsel olarak en çok şikayet genelde estetik olarak geliyor. Yapılan çalışmalarda, benim de yaptığım bir çalışmada estetik şikayetler labioplastiyi tercih etme kriterlerin en üstünde. Şimdi labioplastide birçok teknikler var. Bu teknik birazcık da hekimin tecrübesine ve hastanın dudak yapısına göre değişir. Ama şunu söyleyeyim, tecrübe gerektiren bir işlemdir. Genelde his kaybını sorarsınız. Yapılan çalışmalarda his kaybı olmaz. Eğer anatomiye uygun çalışılırsa, eğer anatomiye hakim bir hekim bu işlemi yapıyorsa, hiç sinirlerin nereden geçtiğini, damarların nereden geçtiğine hakimse sizi rahatsız edecek bir durumla karşılaşmazsınız. Genelde labioplasti yaptığımızda, bunun teknikleri var demiştim. Üst tarafta, yani bizim için ana kraliçe dediğimiz klitorisin üstündeki eğer klitorisin üstünü kapatıyorsa ve dudakları aldıktan sonra o çok gözü rahatsız edecek bir pozisyona ulaşıyorsa, mutlaka labioplasti yaparken o katlantıyı da usulüne uygun, anatomiye uygun bir şekilde kesmek, dikmek ve anatomik olarak ameliyatını yapmak bizim açımızdan uygun olacaktır. Burada iz kalır mı diye çok soruyorsunuz. Hayır, özellikle 3 aydan sonra yavaş yavaş izler geçer. Neredeyse 6 ay sonrasında izler genelde kalmaz. Tercih yöntemi bazılarında, çünkü sizin sıkıntıya sokan şey şu: Gökçen hocam, eskisinden iyi olacak mı? Tabii ki eskisinden iyi olacak. Ama yine söylüyorum, bu konuda tecrübeli bir hekimin bunu yapmış olması lazım. Bunun da, bu operasyonumuzun da hastanede yatması gerekmiyor. Hastamızın, genelde dediğim şehir dışı ve yurt dışı hastalarımda sabah yapıp akşamüstü bu hastalarımı da gönderiyorum. Ama hastanede yattırmak isteyen hekim arkadaşlarım var. Genel anestezi altında tercih ediyoruz. Sonrasındaki kontrol 10 gün sonra olabilir. Bazı hekimler dikişlerini aldırıyor. Ben aldıran grupta değilim. Bu da tercih yöntemidir. 1 ay sonra mutlaka kontrol istiyorum. Bakın, burada en önemli şey şu: ödem. Bazen ödem bizi çok rahatsız edebiliyor. O yüzden ödem yapmayacak, bol su içmek gibi, hep aynı şeye, hep aynı tarafa yatmamak gibi, ödem yapacak yiyeceklerden uzak durmak gibi. Bunları yaptığınızda başarılı bir sonuçla karşılaşacağınızı düşünüyorum. Şimdi bu labioplasti sonrasında mutlaka sizden önemli rica ediyorum. Labioplastiye gitmeden, doktorunuzdan bu öneriyi almadan önce, ameliyattan en az 10 gün önce mutlaka tıraş işleminizi yapıp öyle gidin. Bu süreçte, çünkü sizi rahatsız edecek. Çok ağrısı olan bir yermiş gibi görünüyor, değil mi? Hani labioplasti ince bölge, hassas bölge, rahatsızlık verecekmiş gibi, çok acı çekecekmiş. Bilakis çok fazla acı olmayan, ağrı olmayan bir operasyon çeşidi diyebilirim size. Bu hastalarımın tecrübeleri adına konuşuyorum, bu kadar rahat konuşuyorum. Genelde 3. 4. günden sonra bir kaşıntı hissi başlar labioplastiden sonra ve yavaş yavaş o dikişlerin düşmesine bağlı bir gıdıklanma, iğne batma hissi olur. Ama o kadar çok silahlarımız var ki bu konuda, hem ağrısı olursa hem bu kaşıntı ve onu rahatsız edecek durumlarda o silahlarımızı devreye sokuyoruz ve bu şikayetleri ortadan kaldırıyoruz. Aslında genital estetik ya da kozmetik jinekoloji dediğimiz alan çok geniş.
Bakın burada 20 dakika sadece 2 tane ameliyattan bahsettim. Bu konuda lütfen duyarlı olun. Bu konuda lütfen kendinize bakın. Mutsuz olduğunuz bir yeri değerlendirirken, bunun ameliyatını düşünürken 2 kere düşünmenizi sizden rica ediyorum. Bugünlük bu kadar. Gelecek hafta tekrardan aynı programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum.